Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, büünkü kolvermemizi biz hazırlêêrız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Boba Vasiliy, zaman hayır olsun sizä, hem dä çok saa olun, ani genä kablettiniz bizi bu dua evinä, da yazacez taa bir meraklı hem faydalı herbir insan için, herbir hristian için programa. Zaman hayır olsun, Polina. Nicä bileriz, var nasıl sölemää, ani Allahın yardımınnan kaldı geeridä ayozlu apostol Pötr hem Pavelin orucunun yarısından zeedesi, angısı çeketti iyünün 12-sindä da uzanacek iyül ayın 12-sinädän. Nicä bileriz, ayozlu apostol Pötr hem Pavel orucu sayılêr çok günnük yas orucu, angısının uzunnuu her yıl diişer. Hepsi çekiler ondan, ne zaman düşer Paskellä, da var nasıl 42 günä kadar uzansın. Çekeder pazertesi günündä, Paskellädän sora 57-ci günündä, bir afta Troiţa yortusundan sora. Orucun bitki günü 2023-cü yılda düşer iyülün 11-inä. Ne zaman da düşmesinnär oruçlar, hristiannarın borcu tutmaa hem korumaa onnarı. Yakışarsa taa derindän, boba Vasiliy, annadasınız, neçin lääzım tutmaa oruçları. Herbir oruç insana verildi, ani insan, nicä bileriz, ani oruçta insan savaşêr paklanmaa kendi günahlarından. Oruç o bizä deyni var bir, samıy deyecez ki, bir küçük bir pomana, bir žertvamız, angısını biz getireriz Allaha, ani kendi günahlarımız için. Bu orucun, deyecez ki, bitkisindä biz bileriz, ani biz ayozlêêrız, ayoz apostol Pötr, Pavel, ani onnarın örneenä görä deyni, açan onnar kablettilär Ayoz Duhu, onnar tuttular oruç, ani çıkmaa deyni bu dünneyä da nasaat etmää Hristosun üüretmesini, Ayoz Evangeliyi. Onuştan da onnar oruçlanırdılar, hazırlanırdılar kendilerini, ani Allahın yardımınnan, ani onnarı kuvetlesin hem iisözlesin bu dünnedä nesetmää deyni, ani Ayoz Evangeliyi nasaat etmää. Onuştan da bizä, insannara deyni, biz dä oruçlanêrız, ani paklanêrız, karşılamaa te bu en büük, bizä deyni büük bu yortu, neçinki deyni hem apostol Petri, hem apostol Pavel, onnar var büük anılmış ayozlar klisenin istoriyasında, angısınnar pek büük, derin, kendi üüretmelerinnän, kendi yazılarınnan braktılar bu ayoz klisedä. Ayozlu apostolların Pötr hem Pavel orucu sayılêr ilk yas orucu. Bu iki ilk apostol, angıları çok zeet çektilär o üzerä, ani ilerlettilär Allahın laflarını hem hristiannıı. Kaldı taa az iki aftadan. Boba Vasiliy, söleseniz, sert mi ayozlu apostol Pötr hem Pavel orucu? Bu oruç diil sert, o benzeer nicä Kolada orucu, neredä pazarlarda, cumaertesi günnerdä hem büük yortularda brakılêr inilsin balık. Hem brakılêr kalan günnerdä dä inilsin imek, ani olu tarafından. Onuştan da bu oruç hem bizä deyni, deyecez, yaz, nicä sölediniz, ani yaz orucu kolay, neçinki deyni bu yaz günnerindä uje taa çok peydalanêr meyvalıklar başçalarda, aullarda, hem onu kolay tutmaa deyni. Sade olsun, естественно, bizim istediimiz, neçinki deyni, taa bir aklınıza getirerim, ani oruç o lääzım bizä deyni, ani paklanmaa günahlardan, hem dä ani Allah bizi kuvetlesin, prost etsin da kaavileştirsin öteyä dooru yaşamaa paklıkta hem Ayoz Duhlan bilä. Klisä kanonnarına görä, ayozlu apostol Pötr hem Pavel orucunda yaanı, masul mallarını hem yımırta olmaz imää. Hep ölä lääzım atılmaa türlü kaavi içkilerdän hem dä prost tabeetlerdän. Bu kötü işlerdän lääzım savaşmaa atılmaa diil sade ayozlu Pötr hem Pavel orucunda ya da hepsi yılın dört oruçlarında, ama herzaman, çünkü onnar kimseyi islää işlerä getirmedilär. Biz oruçlanêrız, естественно, nicä söledik, ani imek tarafından, no onun konusu, orucun özü, o diil sade, deyecez ki, ani imek tarafından tutmak. Neçinki deyni biz imek, o bizä deyni yardım eder, bizä deyni oruçlanmaa o taraftan da, ani duymaa kendi içimizi, görmää kendi canımızda ne olêr. Neçinki deyni açan insan güüdesinä deyni izmet eder içmeklän, iyeklän, ona deyni taa zor aklına getirmää ya da hiç aklına gelmeer, ani var allar, ani var lääzım gelmää klisä, hem lääzım düşünmää kendi canı için, angısının için lääzım paklamaa. Onuştan da imäk tarafından biz diil sade dieta tutêrız, ama tutêrız именно fikirimizi oruçta, canımızı atılêrız te o işlerdän, ne bizi uzaklaştırêr Allahtan, ne bizi yapêr içimizi yara, te o işlär, ne bizi öldürer da götürer bizi cendemä. Onuştan da Allah bizä verer te bu oruçları, angısı kuruldu genä klisedä da, ani insan unutmasın, ani bir var, yaşêêr bu er üzündä, ani kurtarmaa kendi canı için. Onuştan da, ani kurtarmaa deyni lääzım nesä dä yapmaa, lääzım istemää, lääzım atılmaa te o işlerdän, angısı, nicä bän söledim, ani bizi öldürer, ani bizi ayırêr Allahtan. Allah bizim için düşünürdür. No deyecez ki, bizim hristianın yaşamak için, духовно наша жизнь, o diil sade, естественно, bir, ani sade bir oruçun tutmak. Niçinki deyni bizä deyni bu yaşamamız bizim lääzım olsun taa sert, ölä baktığını. Niçinki deyni, ama biz bileriz, ani günahlar bizi öldürer, onuştan da biz savaşêrız te bu oruçta biraz nesä dä yapmaa, то есть nesä dä Allaha getirmää bir помана жертва, nedänsä dä ayırmaa kendimizi, ani birazcık zeetlemää te o günahlar için. Niçinki deyni bizim dooru yaşamamız için hem bizim kurtuluş için Allah döktü kan. Kan döktü bizim için, ani bizi kurtarmaa deyni. No biz büün, bizä Allah istämeer büün, ani biz kan dökelim, ama biz ya da nesä dä yapalım da düşünelim, ani canımıza deyni lääzım izmet etmää. Niçinki deyni biz bileriz, ani güüdemizi ne kadar doyursak da, ne kadar savaşsak onu bakmaa, giidirmää, gözellettirmää, no biz varız bir vakıda, biz ihtärlêêrız, buruşêrız, nicä demeer, insan geçiler da güüdä gider topraa, no insan canı kalêr ölä, nicä dä var. Onuştan da Allaha deyni paalı bizim canımız, angısı verer Allahtan. Güüdemiz bizim alınmış topraktan, nerä topraa deyni gidecek. Onuştan da oruç bizä lääzım pek, hem dä o lääzım diil Allaha, ama bizä deyni, ani biz nesä dä yapalım te o günahlar için, ani bizi Allah afetsin da versin bizä te o daymalı yaşamayı. Sade atılıp kötü tabeetlerdän, çirkin laflardan, yaalı imeklerdän var nasıl gelmää popaza, sölemää, ani isteersin komka almaa, annadasın, neçin sän isteersin, da popaz izin verärsä dä, ozaman var nasıl ispäädä olmaa, nedän sora komka almaa. Boba Vasiliy, diil bir sıra annattınız, taa bir sıra yakışarsa da annadasınız, ne bu ispäädä, hem dä neçin lääzım maasuz ispäädä olmaa komkayadan. Var Ayoz Evangeliyada da yazılı, ani insan lääzım ispäädä olsun. Bir-birinä lääzım, естественно, günahlarını getirsin. No biz geleriz, açan popaza ispäädä etmää kendi günahlarımızı, biz geleriz, ani onnarı sölemää Allaha deyni. Biz bileriz, ani Allah verdi власть, то есть verdi izin, ani prost etsinnär hem afetsinnär insannarın günahlarını. Onuştan da biz açan geleriz popaza ispäädä olmaa, biz ispäädä olêrız diil popazın önündä, biz ispäädä olêrız Allaha, neçin Allah kendi prost eder, diil popaz. Popaza verildi izin, то есть onun ellerindän o, te o Ayoz Duhu, angısına ona veriler, açan onu yaparkana popaza, ona veriler, ani o оставить и прощать, то есть braksın hem dä kolversin insanın günahlarını. No popaz da unutmamaa, ani o arada türä dä var insan, angısı, nicä demeer, o sade işider, biler te o günahları, angısı kendi insan, nicä demeer, duudurêr, yaradêr popaza. No Allah da biler bizim günahlarımızı. No Allaha deyni lääzım bizim pişmannıımız. Ani biz gelelim da söleyelim, то есть признаться, то есть onnarı görmää, tanımaa te o kendi günahlarımızı da onnarı duudurtmaa Allaha deyni, ani ondan biz isteeriz, естественно, pişmannık. Allah prost eder любой günahı, angısını insan söleer, angısını insan tanıyêr. Ya da açan insan unutmuş, istemiş sölemää da unutmuş, onu da Allah prost eder. Allah prost etmeer te o günahı, açan biz saklêêrız, ya da biz istämeeriz onu, nicä demeer, bilmää, ya da o bizä günah tatlı geler bizim güüdemizä, da biz ondan istämeeriz atılmaa, onu Allah, конечно, prost etmeer. Ya da istämeer prost etmää te o günahları, angısı insan hiç istämeer вообще gelmää popaza da ispäädä olmaa. То есть insan yaşêêr sade bu erdeki yaşamasınnan, inanmayarak te o öbür yaşamaya, angısı Allah bizi açtı bizä o yolu, açtı, yarattı bizä gökteki padişahlıı, ani insan bulunarak te o sevgili, Allahın sevgisindä, ani Allahnnan bilä olsun te o sevgiliktä. Onuştan da bu insana deyni varsa en büük, bizä deyni paalı yaşamak. Onuştan da insan, açan geler ispäädä, o pişman olêr. То есть o geler sölemää Allahın kendi günahlarını, то есть признаться в них. Nicä, deyecez ki, uşak açan yapêr bir zarar da geler anasına, bobasına söleer, ani te bän te bunu yaptım, ani prost edin beni. Tölä nicä dä ki, ana-boba göräk, ani uşaan, kendi oolun pişmannıını, ani o nicä demää geldi dä tanıdı bu günahı, bildi onu, ölä dä ana-boba onu, nicä demää, karşılamêêr onu, urmêêr onu, ama sever onu. Tölä dä Allah bizi bekleer, bekleer. Hem Allah, biz bilelim, ani Allah o kadar çok dayanêr bizä deyni, ani biz ne kadar günah yapsak ta, Allah bekleer bizim pişmannıımızı. Neçin ki deyni Allaha biz sade var nicä getirelim tolko bizim pişmannıımızı. Kalan işlär, ne var bu er üzündä, onnar var hepsi Allahın. Biz Allaha geleriz sade kendi günahlarımızlan, hem dä te o iiliklär, eer yaptıysaydık bu er üzündä. Ama günah biz bileriz, ani yapêrız herbir vakıt, herbir saat, herbir, deyecez ki, minut. Но Allah bizi, deyecez ki, сразу не наказывает, ama o bizä verer gün pişman olmaa. Ama eer çekedäydi o bizi уже сразу, deyecez ki, наказывает за наши грехи, günahlarımız için, то bizi lääzım çoktan уже bu er üzündän silsinnär. Nicä Allah verdi dä er üzünä potop, verdi, ani Sodom, Gomorra yaktı, tölä dä biz, мы, büünkü gündä мы это тоже заслуживаем, потому что biz dä yapêrız iki türlü çirkin işleri, ne yapılêr taa ileridän, hem dä biz dä, deyecez ki, даже taa хуже büün dä yapêrız. Neçin ki biz kendi günahlarımız için dä genä Hristosu gereriz te o stavroza. Но Allah bizi sever, dayanêr, da verer bizä gün, ani всё-таки biz dönelim, annayalım, tanıyalım kendi günahlarımızı, getirelim te o günahlarımızı Allaha, isteyeräk pişmannık da, ani biz dä olalım Allahnı bilä te o gökteki padişahlıkta. Saa olun, ani bölä derindän annadêrsınız. Söleseniz, yakın üç afta öncä, söledik taa ileri, oruçtan geçti. Geler mi insan spä da olêr mı? Hem dä nezaman var nicä yaklaşsın insan komka almaa deyni? Bu Petro orucunda bizdä herbir gün olêr komka slujbalar. Neçin ki bileriz, ani bunun önündä Paskele orucunda o büük günnerdä bizä afta arası sade olardı iki gün. То есть çarşamba hem cuma günü olardı bu büük ayoz liturgiyalar. Ama bu, nicä söledim, ani Petro orucu, o diil o kadar sert, onuştan olêr herbir gün slujbalar, herbir gün olêr komka. Но neçin ki deyni biz, bän herbir yıl söleerim, даже efirdä dä söleerim, klisedä dä, ani bu Petro orucunu çoyu insannar bakmêêrlar, beenmeerlär. Beenmeerlär o beterä, ani deyecez ki, insan te tuttu Paskele orucunu, ya deer, bän aldım komkamı, bän уже spä oldum, bana deyni bu, nicä demää, bu orucu saymêêrlar. Но biz unudêrız, herbir orucun maanası, это diişilmää deyni. Ani biz paklanmaa deyni. Ani herbir Paskele orucu ya da bu oruçta var одна и та же цель, это измениться. То есть görmää kendi içimizdä, то есть çıkarmaa kendi canımızı dışına da görmää te o günahları. То есть paklanmaa. Biz yok nicä söleyelim, ani te bän bu cumartesi günü yıkandım, a ya öbür cumartesi günü bän yıkanmayacam. Biz demeeriz, ani bän bu ruba giydim bir-iki gün, ama bän öteyä dooru genä onnarı giyecäm. Biz yapmêêrız ölä. Neçin ki deyni biz kendi güüdemizi severiz, paklêêrız, beeneriz, ani olsun paklıkta, tölä bizim canımız da, то есть biz kendimiz dä lääzım olalım paklıkta. Ama Allah verer te oruçları, taa bir şey söleyecäm, это для нас самое элементарное, самое мелочное, то, что хоть nesaydı, хоть чуть-чуть, хоть birazçık hem azdan yapalım nesä kendi canımıza deyni. Конечно же, bizä deyni o oruç o pek az. Bizim günahlarımıza deyni, taa bir şey söleyecäm, bizä lääzım ateş, bizä lääzım kamçı. Но onuştan da bu oruçta neçin dä insannar taa hem az geler te bu Kolada orucunda. Pek bakêrız, açan в основном geler te o insannar, kim taa herbir oruçta savaşêr almaa. Но var insannar, конечно, gelerlär, biz üürederiz, ani oruçta lääzım bakmaa. Но insana deyni, neçin ki deyni bu yaz beterinä deyni insan gider dinnenmää, isteer gitmää denizä, ili gider başka erlerä, da ili hariçtä işleer, da insan çoyu ki atılêrlar bu oruçlardan. Unudarak, ani oruç bizi öldürmeer, oruç bizä kuvet verer, oruç bizi paklêêr, hem o yaklaştırêr bizi Allaha deyni. Neçin ki deyni oruçtan yok ölä insan, ani büün öldü. Ölerlär, deyecez ki, amelliktän, то есть от обжорства. Açan insan o kadar beener imää, neçin ki deyni meditsina tarafından da oruç bizä deyni güüdemizä pek полезно. Onuştan da nicä söledik, bu söledi insan taa ileri, ani bu oruç pek ilin, bu oruçta var pek çok var meyvalık başçalarda, aullarımızda. Sade lääzım bizim olsun istediimiz. Açan biz isteeriz, biz çok işlär yapêrız. Onuştan da, конечно же, bän isteerim sölemää, ani bu oruç da ölä, deyecez ki, важный для нас, nicä kalanı. Ani neçin ki deyni herbir oruç, nicä Paskellä orucu, nicä Kolada orucu, nicä Panayır orucu, var bir maanası, ani paklanmaa deyni. Deyecez ki, biz o kadar yapêrız günah, ani bizä lääzım herbir gün pişmannık. Ya da insan görsä kendi günahlarını, o diil oruç tutmaa, ama imää dä istämeyecek. Onuştan da bän sanêrım, ani lääzım tutmaa, oruçlanmaa, hem dä en paalı, nicä dä var özü bu orucun, ani biz paklanıp da birleşelim kendi Hristoslan komkasında. Neçin ki deyni bu en var paalı insana deyni bu er üzündä. Bakalım şindi te o insannar için dä, angıları tuttular, vakıt geçti yakın üç afta, te o insannar için dä, angıları tutmadılar, hep geçti üç afta. Ama ne mutlu hem dä kısmetli te o insannar olaceklar, angıları savaşêrlar tutmaa oruçları. Dooru söleersiniz. Neçin ki deyni oruç, bän söleyecäm taa bir, o bizi на самом деле Allaha yaklaştırmêêr, no uzaklaştırmêêr da Allaha. Neçin ki deyni oruç, o diil sade imäk tarafından, nicä söleyecäm, taa bir söleyecäm, oruç lääzım olsun bizim bütün oruçlu içimizdä. No yok nicä demää, ani benim içim oruçlu, ama bän dışından oruç tutamêêrım. Yok nicä ölä desän doktor, ani bän bilerim operaţiya yapmaa, ama bän onu yapacam без инструментов. Biz ölä yok nicä deyelim. Neçin ki deyni, естественно, açan hastalar, ani var insan, hasta tutamêêr, onun orucu başka. Neçin onun hastalıı уже var orucu. Ona deyni, потому что oruç, o ne? Это есть ограничение в чём-то. То есть nedänsä dä biz ayırêrız kendimizdän. Ani birazcık, ani kendimizi, güüdemizi biraz zap etmää onu, biraz uslandırmaa onu, biraz kendimizdän te o kesmää, koparmaa te o işleri, angısı bizi öldürer. Deyecez ki, götürer bizi ceendemä dooru. Onuştan da söleyecäm taa bir, ani oruç, o var bizim içimizdä, güüdemizdä, fikirimizdä, lääzım olsun canımızda. Neçin ki deyni bileriz, ani şeytan, o hep oruçlanêr. O bişey imeer, bişey içmeer, no ondan o ayoz olmêêr. Neçin ki deyni onda var diklik, o yalancılık, hem dä o götürer insanı, savaşêr, nicä искушать, то есть o götürer onu ceendemä, buumaa insanı. Neçin o biler, dolaştırêr insanı. O biler, ani gidecek ceendemä, ölä savaşêr da ardına götürmää insannarı. Ama ani o imeer bişey, hem dä su da içmeer, ondan hiç yok faydası. Hiç yok faydası. Onuştan da su imäk, içmäk, söleyecäm taa bir, o bizi Allaha yaklaştırmêêr, no ayırmêêr da. No bizä deyni pişmannık hem doortmaa içimizi, hem görmää kendi günahlarımızı, onuştan lääzım kendimizi, güüdemizi zeetlemää da aklımıza getirmää te o günahları, angısını biz yapêrız, deyecez ki, var nicä demää, ani herbir gün. Bizim Din Ruhu programamızda diil bir sıra siz, başka popazlar da annattınız, ne bu komka, neyä var nasıl getirsin insanı, angıları ispäädä olmêêr. Deyecez, kendi günahlarını açıklamêêr popaza, da yaklaşêr komkaya, Allahın güüdesinä hem dä kanına. Ne lääzım bilsin herbir insan, angısı düşüner komka alsın? Komka almaa deyni bileriz, ani biz insan lääzım hazırlansın. Nicä söledik uje, ani lääzım oruç tutsun, lääzım yaklaşsın ispäädä da alsın komka. Komka o var en paalı, söleyecäm taa bir, en paalı ne var bu er üzündä. O kendi Hristosun güüdesi hem kanı. Soracez kendi kendimizä, ne var taa Allahtan taa paalı? Bizä deyni bişey yok. Allah er üzündä braktı bu, deyecez ki, заповедь, то есть, ani imää onun güüdesini, içmää onun kanında. O braktı bunu kendi üürenicilerinä, açan Tayna veçerä da söledi, ani yapmaa bu заповедь в моё воспоминание, то есть onun getirmää onun aklına. Onuştan da kendi Hristos da söledi, kim imeyecek benim kanımdan, kim imeyecek benim güüdemdän, kim içmeyecek benim kanımdan, onda o girmeyecek gökteki padişahlıa. Söleyecäm taa bir, ani biz yaşêêrız er üzündä, ani kendimizä deyni kazanmaa gökteki padişahlıı. Eer biz bu er üzündä yaşêêrız, ani sade erdeki işlärlän, ani kazanmaa, giinmää, içmää, olmaa zengin, конечно же, bunnar bizi, deyecez ki, Allah bundan нас не запрещает. No biz lääzım unutmayalım, ani biz varız bir vakıda. Ani biz duêrız diil ne zaman biz isteeriz, hem öleriz diil ne zaman bizä, biz canımız çeker. Ama Allah verer bizä bu yaşamayı, ani er üzündä hazırlamaa kendimizi. yok nicä izmet etmää, girmää göödeki padişahlıa, açan biz izmet etmeyecez Allaha, açan biz savaşmayacez komkamızı almaa, açan biz günahlarımızı paklamayacez. Onuştan da komka insana deyni это необходимость. Это то, что нас восполняет, то, что bizi paklêêr içimizi, то, что biz birleşeriz Hristoslan da biz olêrız ayoz. Neçinki deyni angellerä komka verilmedi. Neçinki deyni они в этом не нуждаются. То есть они, onnar ölä dä уже ayoz. Ama Allah verer kendi güüdesini bizä deyni, nicä biz, deyecez ki, вот, существа слабые, nicä, ani günaha düşeriz, onuştan da Allah bizä verdi kendi güüdesini, ani biz dä olalım nicä ayozlar. Ani biz onunnan olalım birliktä. Bän sanêrım, ani lääzım insan tutsun, savaşsın, unutmasın, neçinki deyni это нам необходимость. Раз kilisedä olêr komka, значит, biz severäk Allahı, inanarak Allahı, естественно, lääzım komka almaa. Yok nicä sevmää Allahı da, deyecez ki, kliseyä gelmemää, komkamızı almamaa, yok nicä ölä, deyecez, Allah kendi söleer, kim sever beni, o tamamnar benim zapovedleri. А заповедь это есть, ani almaa, естественно, Hristosun güüdesini hem kanını. İşidersin insannarın aazlarından, ani taa gelmedi vakıt, taa etişmedim o zamana, etiştirecäm, alacam komkamı, ispääda olacam, ama kimsey bilmeer, ani etişecez mi biz o vakıda, etiştirecez mi biz papazlara annatmaa kendi günahlarımızı, ispääda olmaa, hem dä neredä kalacek bizim cannarımız, biz bunu düşünmeeriz. Kim bölä düşüner insan, ani ya bän te, deyecez ki, taa gençim, пока bän yaşayacam bu yaşamaklan, sora ihtärlıkta gezecäm kliseyä. Bu bir, ölä bir düşünmäk, ani, cidden, fikirsizlik. То есть необдуманное, то есть boşa bölä bir fikir. Neçinki deyni ölä var, nicä deerlär, var, söledim dä bän bu genä efirdä, ani var ölä bir rus dilindä bir пословица: «На тебе, Боже, что мне не гоже». То есть bän Allaha getireyim ihtärlıı, angısı уже bana diil lääzım. То есть açan bän ihtärlıkta ne durabilerim, ne oturabilerim, ne işidäbilerim, ne göräbilerim, ne dä gezäbilerim, bän isteerim Allaha izmet etmää. Но bu bir boşa bir laf, neçinki deyni Allaha deyni gençlik en ii vakıdı. Açan biz var nicä bütün kuvedimizi koymaa, işlemää Allaha, vermää kendi, nicä deer, kendi işlerimizi, ani yapmaa iilik, ani pişman olmaa. İhtärlık, конечно же, ihtärlık, biz bileriz, ani herbirinä o verilmeer, ihtärlık. Herbir insan etişämeer ihtärlıa. Hem dä ihtärlıkta taa bir söleyecäm, ani insan o kadar yufkalanêr, ani diil canı çeksin kliseyä gelmää, ama döşektän dä istämeer kalkmaa. То есть, da ne zaman biz o zaman Allaha izmet edecez? Açan biz için bulamêêrız vakıdımızı, ihtärlıkta da уже geç olêr. Onuştan da biz lääzım bilelim, ani пока Allah bizä verer günneri, lääzım kliseyä gelmää. Diil belli, yarın ne olacek, bu avşam ne olacek, sabaa uyanabilecez mi? Onuştan da bölä bu boşa düşünmeklär, o bizi, deyecez ki, не оправдывает. O bizi büükleştirmeer, ama o bizi, наоборот, это, deyecez ki, fikirlär, angısı geler şeytandan. Ani savaşêr bizi Allahtan ayırmaa, ani bölä fikir bizim, fikir geler bizä bölä, ani sän etiştirecän, sän yapacan, ani sän şindi, естественно, yaşa kendi удовольствие, но açan bileriz, ani açan geler kahırlar, neçinki deyni biz şindi сразу getirmää aklımıza kliseyi. İli getireriz Allaha, но diil ölä işlär beklemää, потому что Allah var nicä versin bizä ölä hastalıklar, ani bütün yaşamamızı biz sora, естественно, pişman olacez da, либо уже geç olacek. Bän sanêrım, ani var kana возможность, var kana vakıt, var Allah bizä verdi pazarı, angısı biz zapovedlerä görä altı gün işleeriz, yapêrız kendi güüdemizä, a bir gün getireriz Allaha kendi canımıza deyni. Boba Vasiliy, var ölä insannar da, angıları inanmêêrlar, ani var öbür dünnä. Söleerlär, kim oradan inmiş, dirilmiş da görmüş orasını da, erdä savaşêrlar bizä bunun için annatmaa. Te ne var nasıl söläyäsiniz bunun için? Bölä insannar düşüner, onnar kim bilmeer Ayoz yazıyı. Neçinki Ayoz yazıda da var, ani bizim aklımıza getireriz, ani Lazar, ani deyecez ki, öldü da Hristos, o Lazar vardı Hristosun kendi kardaşı, двоюродный tarafından gelirdi. Angısı onu diriltti. Da Ayoz предание bizä söleer, ani kendi yaşaması, te ne kadar o yaşadı, o dilin altında hep koyardı, deyecez ki, bir tatlı iş, bir bal esabı. Neçinki deyni ne gördü, ne duydu o te o, bulunarak te o erdä, ani вот эта горечь того. Da onun için dilin altında o taşır ölä bir parça, nicä deer, kuan bal. ani te o tatlı, ani nicä deer, чтобы сбить те мысли, angısını, которые он чувствовал в то время. Oradan geldi başka nesnelär dä, başka insannar da, biz bileriz, Hristos pek çok yaşamasına diriltti. Ama bu, bölä işleri düşüner insan, te onnar, kim bilmeer ayoz yazı, kim inanmêêr. Neçin ki deyni Allah ölä söleer, ani inanacan, kurtulacan. Neçin ki deyni insan, Allah bütün yaşamasına insanı gösterer. Deyecez ki, te o, bu er üzünü gösterer bizä, ani insan duuêr, gösterer, ani insan öler. Çok var büün, deyecez ki, anmak çudalar, deyecez ki, kliselerdä dä ayoz, büük ayozların güüdelerindä, neredä olêr miro akêr, neredä olêr, допустим, явление, то есть Божья Матерь gelmesi, то есть geler kendi, даже ayozlar geler insannara. То есть ne kadar biz bileriz, ani Nikolay Чудотворец, angısı büük anılmış bir ayoz, angısı bu er üzündä büün-büün gezer dä yardım eder, o da geçildi. Onun же duhu var, значит, o geler, ani insannara yardım eder. Ona hepsi dua eder. A ayozlar, angısını biz göreriz büün, deyecez ki, ikonalarda, ona hepsi, buna deyni, deyecez ki, işledilär kendi güüdesini, canın Allaha da kablettilär te o kurtuluşu. Ondan büün bizä var büük örneklär. Bizim ardımızda büün durêr binnän bin ayoz, angısı, deyecez ki, bu inanda geçtilär, angısı kendi laflarınnan, işlerinnän, üüretmesinnän geldilär Allaha. Onuştan bän sanêrım, ani te o insan, angısı inanmêêr, ona, deyecez ki, büün-büün kör, kör именно духовной стороны. Ani ona görmeerlär. Именно ту другую, иную реальную жизнь. Onuştan da onnara deyni bu zor. Onnarın gözleri açık, görer bu erdeki üzü, ama o görmeer te o öbür dünneyi, angısına deyni Allah açêr kim te onnara, ani kim isteyän aarêêr. Bu, Vasiliy, te o insannar, angıları komka hiç almêêrlar kendi yaşamalarında, var mı nicä saymaa onnarı hristian? Hristian sayılêr te o insannar, kim уже vartiz olêrlar. Ani onnar tam annamêêrlar, deyecez ki, zapovedleri. Büün insan diil sade zapoved tam annamêêr, ani komka almaa. Var zapoved tam annamêêr, ani gelmää kliseyä, o da zapoved. Var zapoved, ani büün kendi ananı, bobanı saymaa, var insan onu da saymêêr. Var zapoved, ani büün deyecez ki, çalma, kurvalık yapma, aldatma, onnarı da yapmêêr. Onuştan da insan, angısı hristian oldu, ani vartiz oldu уже, o уже sayılêr, ani var hristianin, ani tam annamêêr da yaşamasını götürer, deyecez ki, ölümä deyni kendi canını, o, конечно же, prost bizä deyni, то есть, ani insan görmeer, ani inanmêêr, ani insan aaramêêr da savaşêr, ani yaşamakta çoyu biz savaşêrız vartiz etmää uşaklarımızı, kendimizi, no undêrız, ani biz vartiz ederiz te uşakları, hristian yapêrız te o beter, ani inanarak, ani nunası, ani üüredecek uşaa. Biz açan geler insan vartiz etmää, biz sorêrız, biz söleeriz, ani senin üstündä pek büük ateş, ani sän onu üüredärsin, olsun hristian, ani senin inanına görä biz onu vartiz ederiz. Eer insan istämärsä dä vartiz etmää, естественно, o yok nicä vartiz etsin ya da inanmêêr açan. Neçin ki deyni o var ilk örnek te uşaa deyni. Herbir hristianın vartiz oldu, уже var hristianın. Ama lääzım bilsin, ani sade bir vartizliklän biz gökteki padişahlıa girmeyecez. Neçin ki deyni lääzım tamannamaa te o var, ani zapovedleri, ani komkamızı da almaa, spyada olmaa. Ondan biz, естественно, kurtarêrız, то есть geleriz, paklêêrız canımızı. Yok nicä girmää gökteki padişahlıa, deyecez ki, kendi günahlarımızlan, потому что genä ayoz yazıda söleer, ani rus dilindä: «Ничто не скверно не войдёт в Царство Небесное». Bir dä mındırlık iş girmeyecek gökteki padişahlıa. Biz kendi canımızı mındırlêêrız günahlarlan, angısınnan, diil te ondan, ani biz yanıldık yaptık, angısınnan biz isteyip tä yapêrız. Da istämeeriz pişman olmaa, da istämeeriz onnarı tanımaa, görmää, ya da biz inanmêêrız. Onuştan da Allah herbir insana savaşêr getirmää gökteki padişahlıa. Herbirinä savaşêr каким-то образом, hastalıklan, sevmeliklän, каким-то путями fikirinä geler. Neredä o işider ayoz Allahın lafını, klisenin kapıları açık, çannar düüyülerlär. No insan kendi, deyecez ki, körlüünnän, то есть bu, ani günahlarınnan istämeer bunu işitmää, neçin isteer yaşamaa bollukta, bollukta, именно günahta, потому что o günahlar bizä deyni приятно, deyecez, ii bizim güüdemizä, a canımıza da противно. А что противно для тела, это хорошо для, demäk, islää bizim canımıza deyni. Ani bizim canımıza ne islää? Dua, metani, oruç, ama o, bu bizim güüdemizä deyni противно, lääzım onu zeetlemää. Neçin lääzım durmaa dişçä, lääzım dua etmää, lääzım metania yapmaa. Bizim güüdemizä prost, ama bizim canımıza islää. Ani bizim canımıza prost, ani biz iyeriz büün, çalêrız, ne isteeriz yapêrız, yaşêêrız, raat ederiz güüdemizi. O güüdemizä islää, ama canımıza, o bizim canımızı öldürer. Onun için biz lääzım bilelim, ani то, что противно для нашего тела, это хорошо для нашей души. Boba Vasiliy, hertürlü insan var dünnedä, esaplı da, hırsız da, aldadıcı da, kendimiz bileriz. Ama da insan birebir aldadarsaydı, da ispiyada olmarsaydı popaza, da komka herzaman alarsaydı. Söleseniz, neyä var nicä getirsin bu insanı? Kim ani insannar, ani alêr недостойно deyecez, то есть diil ani hazırlanıp islää, kim diil ani paklayıp üreeni, конечно же, popazdan var nicä günahı saklamaa, но Allahtan saklanmayız. Но biz, açan çıkêr, popaz çıkêr, o çaşada insana komka vermää, okuyêr bir dua. O duada var ölä bir laflar, ani rus dilindä «да не в суд или во осуждение», то есть diil bizä, ani kötü olsun bu komka, ama но во исцеление души и тела, то есть ani olsun bizä paklanmaa hem kurtarmaa bizim canımızı deyni. То есть komka o var ilaç. İlaçtan bileriz, ani var nicä ölmää, var nicä ilaçlanmaa da. Но açan insan alêr, saklêêr, то есть alêr onu, ya da inanmêêr, ya da saklêêr günahı, paklanmêêr, onun canına yok nicä Hristos girsin. Biz bileriz, ani İuda, o da aldı komkasını, но aldı komkasını недостойно, то есть, но onun biz işini bileriz, ani o gitti da asıldı, то есть şeytan girdi onun içinä. Tölä insana da açan alêr недостойно, то есть saklêêr, ani saklêêr kendi günahlarını da alêr, deyecez ki, ölä, ani korkusuz ya da günahları paklanmadan, o ona deyni olmêêr ilaç. O ondan var nicä taa хуже olsun, o taa var nicä beter hastalansın. O var nicä, deyecez ki, te söleyelim, ani бесноваться olsun. То есть, может, o var nicä olsun беснование da. Onun için dä o komka lääzım pek gelmää аккуратно. A biz Allahı yok nicä aldadalım. Popazı var nicä aldadalım. Потому что popaz da var insan. Popaz свидетель var te o günahları, angısını kendi günahkär söledi. Te o страшном суде, te o günahlar için, angısı o kendi söledi. То есть kendi ispiyadacı. Ama angısını sakladı, onun için popaz götürmeer ответственность. Var ölä dä işittim, ani komkamı aldım, ama var bir büük günahım, utandım popaza söleyim. Biz lääzım utanalım, günah yapalım. Diil popaza söleyim. Popaz da kendi günahkär. Но popaza verildi, Allah kol verdi, ani olsun popaz günahkär, te o beter, ani günahkär günahkeri taa islää annêêr. Ya biz tölä deyecez ki, вот представим, ani popazın erinä durêr bir angel. Ya angel çeketsin bizi ispiyada etmää, o bizi yakacek. O bizä kol vermeyecek. Biz komka alamayacez. Но именно insan ispiyada olêr kendi bütün üreendän, da te o komkayı onu уже ilaçlêêr, o уже yapêr onu ayoz. O birleşer Hristoslan. Te onun için dä popaz da, o da var günahkär, o da ispiyada olêr. Kendi ispiyada olêr popaz. Popazlar da biri-birinä ispiyada olêrlar. Но insan geler popaza, angısına verilmiş власть, kol vermää, angısı var власть, ani разрешить, то есть, ani brakmaa te o günahı. Onun için dä o через popaz var nicä versin какие-то, допустим, какие-то за определённые günahlar için var nicä versin какие-то, deyecez ki, эпитимия, наказания, ani, допустим, метание там, и taa более усиленно dua olsun. Ani te o, deyecez ki, te o günahtan cenk etmää ona, бороться olmaa, ani insan kaavileştirsin. Bu это как мелочь biz vereriz, ani bir ufacık bir tenecik esabı, ani yapsın, но insan lääzım, естественно, annasın. Ani ilk, ani günahtan ispiyada olmaa deyni, pişman olmaa günahta, o günahı lääzım biz возненавидеть, то есть onunnan lääzım biz cenk etmää. То есть признать себя, что это грех. Ne verer komka herbir insana? Ne için lääzım herbir hristian komkasını savaşsın almaa? Ну, biz lääzım, nicä söledim, ani tamannalım Hristosun kendi lafını, zapovedini. Ani kim almayacek benim kanımı, hem kim kalmayacek, kim imeyecek benim güüdemdän hem kanımdan, o girmeyecek gökteki padişahlıa deyni. Komka bizi birleştirer Allahnnan. Komka bizi paklêêr. Komka bizi ilaçlêêr. Komka bizi yapêr ayoz, angısını biz olêrız, nicä, участниками, то есть biz уже olêrız участниками Царства Небесного. Onun için komka o var bizä deyni te o en büük, en paalı ne var bu er üzündä, angısı, deyecez ki, bizi, tarif etmää, birleştirer. Biz baalanêrız Hristos, biz olêrız onunnan bir воедино, то есть birleşeriz güüdännän. Biz tölä olêrız Hristoslan bilä. То есть o bizim içimizdä olêr, nicä deer, nicä te o источник живой воды. То есть biz olêrız da izvor, angısı verer su, da te o suylan insannar, ani içer da kendi susuzluun geçirer, o tölä dä insan içi olêr, nicä источником, то есть tölä bir büük bir iş, angısından, nicä sızıntıdan açan akêr, biz onu savaşêrız, bilezdän burada sucaz, a biz onu koruyêrız, savaşêrız insana. Tölä dä insanın olêr içi, ani o sızıntı olêr, ani благодать, то есть onun kendi güüdesi восполняется, то есть doluşêr te o Ayoz Duhlan, потому что Ayoz Duhu biz kablederiz, açan vartiz olêrız. Ayoz Duhlan, nu, açan biz günah yapêrız, biz Ayoz Duhu kaybederiz. А именно Ayoz Duhlan biz doluşêrız te ozaman, açan biz spiyada olêrız, komkamızı alêrız, deyecez ki, вот, var taa başka таинство, масса собороваться olêrız, то есть то таинство, açan biz принимаем, мы восполняемся Духом. Te o Duh, Ayoz Duh bizi götürer gökteki padişahlıa. Neçin Ayoz Duhlan biz, apostol Pötr, Pavel da gittilär büün nasaat etmää bütün dünneyä Ayoz Evangeliyi, то есть Hristosun üüretmesini. Именно Ayoz Duhlan hepsi bunu yapanırdılar. Именно Ayoz Duhlan da insan kurtarêr kendi canını. Herli insanda varsa da Allaha sevgi hem dä korkusu Allaha, gelärsä kliseyä, spiyada olarsalar, komka alarsalar, onnar ayırılêrlar başka insannardan, çünkü düşünerlär dä başka türlü, boba Vasiliy. İnsan lääzım yaşasın всегда savaşarak Allaha izmet etmää. Neçin ki deyni, günah biz yapêrız taa bir set. No insan lääzım günahlarını unutmasın. Neçin günahlar var bizim borçlarımız Allahın önündä. Söleyecäm, tarzda yok ölä günah, ne Allah prost etsin. Любой günah Allah prost eder. Açan biz onu isteeriz pişman olmaa, açan biz onu getireriz Allaha, onda spiyada olêrız, hem koyêrız kuvet, хотя бы koyêrız kuvet, ani onnarı başka yapmamaa deyni. Вот te ozaman biz paklanêrız kendi günahlarımızdan. Boba Vasiliy, saklamayacez, ani var ölä insannar da, angıları oruçları dieta gibi tutêrlar. Söleseniz, Allahın tarafından fayda olêr mı bu insannara? Конечно же, bu orucun maanası başka. Biz diil sade dieta tarafından. O islää, bekim dieta tarafından biz tutêrız, paklanêrız. O bizim güüdemizä ilin. Ama açan bizim canımız ilinenmeyecek da paklanmayacek, ondan faydası, nicä demää, только sade güüdemizä nicä bir dieta. Ani çünkü deyni dieta tutarak bizim kanımız paklanêr, bizim içimizdä paklanêr. Ama biz canımızı paklamêêrız. Lääzım именно oruçlanmaa fikirimizdä hem dilimizdä, da nicä söledim bu programada. Güüdemizi lääzım, естественно, oruçlanmaa, fikirimizi, te o laflar, te o imeklär, te o içkilär, ani biz içärdik, iyärdik, sarhoşluk bekim götürärdik, tütün içärdik, ona bizi öldürerlär. Ani onnardan atılmaa deyni. То есть, angısı bizi götürer cendem yoluna. Onuştan da, конечно же, oruç lääzım сопровождаться olsun, то есть o lääzım bilä olsun bizim içimizlän. İçimizä biz alêrız komka. İçimizi biz paklêêrız spiyadada. Hem içimizi biz dolêrız Ayoz Duhlan. Hem dä biz Duhu, biz kendi canımızı kurtarêrız. A güüdä, angısını biz doyurêrız, bakêrız, o hep kadar kalacek bu toprak er üzündä. Söleseniz, kaç sıra yılda var nasıl insan komkasını alsın? İnsan ne kadar sıkça alêr komkasını, o kadar taa islää. No hem az insana deyni bu yaşamın beş kerä yılda lääzım хотя бы alsın. Çünkü deyni yılda var dört oruç, bileriz, ani Petro orucu, Koloda orucu, Panay orucu hem Paskelya orucu. Bir set tä lääzım хотя бы alsın kendi günündä. Kendi ayoz günündä, angısını o taşıyêr. No bu beş en az. İnsan varınca alsın herbir ay. O pişi açan alêr herbir ay, o pek islää insana deyni. Çünkü deyni biz komka alarak biz paklêêrız günahlarımızı da, biz yıkêêrız canımızı. То есть bu pek islää. No en az insana deyni lääzım olsun beş. Aldıktan sora komkayı klisedä, nesoy lääzım kendisinä götürsün insan? Var masus nesoysa kurallar mı, boba Vasiliy? Nu, biz bileriz, açan insan alêr komkasını, komkadan sora bitkidä okunêr şükür etmäk duaları, komkadan sora. İnsan onu seslesin. Конечно же, insan açan aldı komkasını, o lääzım bu Ayoz Duhu korusun. Ne kadar savaşsın, taa ziyadä korumaa deyni. Çok kerä insan, yani, çıkêr klisedän, evä geldiynän, unudêr, yani, komkasını aldı, çekederlär, ya da çekişmää, baarışmaa, ya da, опять-таки, öteyä dooru yaşamaa tölä, nicä geler dä kliseyä dooru. Ama lääzım, наоборот, korumaa deyni. Biz söleeriz, ani insannar, ani lääzım korunsun, ani bekim bir şey bir klise kiyatlan okuyacek ya da var pravoslavnıy telekanal Soyuz, var nicä baksın. No bizim içimizdä lääzım olsun şükür etmäk bütün gündä. Ani lääzım biz cimärä baalanalım hem dä защищаться olalım чем? Любовью, благодарением. Благодарить, şükür etmää Allaha, neçin ki kimsey bilmeer, bekim biz bitki kerä aldık bu konkayı. Biz cimärä umut ederiz, ani öteyä dooru da umudumuz var, ani bekim Allah bizi canımızı acıyacek da genä biz alabilecez konkamızı. No bunu biz aldık, bundan korumaa. Neçin ki deyni yok nicä ölä olsun, ani açan biz, nicä açan domuzu yıkayêrlar da o genä geriye batar, biz te açan geldik klisä, paklandık, yıkadık canımızı, Hristoslan birleştik da gitmää da çiinemää o konkayı, bölä yok nicä olmaz. Var insan çoyu deer, ani te o gündä dä lääzım uyumaa. Kim istärsä dä var nicä uyumasın. No bilsin, ani раз insan uyumêêr, значит, lääzım dursun либо duada, либо da susmakta. Ama ölä раз uyumamaa deyni insan düşüner, te bän lääzım uyumaa, bän lääzım neysä отвлекаться olayım. Отвлекаться olmaa deyni biz çekederiz günaha girmää. Kimisi genä barışêrız, kimisi çekederiz mana bulmaa, da bizim fikirimiz gider. Neçin şeytan savaşêr bizä o köstek koymaa. O savaşêr, ani biz te o Ayoz Duha благодать, которую мы приняли, что мы его растоптали. То есть biz onu çiinelim своими же руками. То есть onuştan da lääzım, bän sanêrım, ani taa bekim yatmaa, uyumaa, dinnenmää, ne kadar kimsä durmaa, masala durmaa, lafetmää öbür dünneyi, ne diil lääzım da taa çok üstümüzä genä alêrız günahlarını. No самое en ii, açan biz savaşêrız, o gün açan konkamızı aldık, varsa o gün avşamleyin вечерний gelmää klisä, durmaa duada вечернийdä. Boba Vasiliy, büük yaşta insannardan işittim, ani o gün açan alêrsın komkayı, diil lääzım tükürmää, deyecez, semiçka imää, kapçıkları aazından fırlatmaa. Bu, deyecez ki, bän sanêrım, bu diil pek dooru. Конечно, biz lääzım korunalım. Nicä bän söledim, ama tükürmää diil, açan biz alêrız komka, da komkadan gideriz te o almaa nafranın ayazını. Te o vakıttan beterä biz öpmeeriz ne ikona, ne dä bişey aazımıza almêêrız. Ya da bizä, nicä var, bizä kliselerin babular sıkıştırêrlar elimizä tatlılık, onu diil lääzım сразу almaa. Biz var nicä iyelim уже sora, açan служба bitecek. No komka lääzım aldıktan sora biz gideriz, onu nicä deer, запивать, то есть, ani o gitsin bizim içimizä, biz alêrız ayazmaçık ya da bir, hem bir parça nafra. Tükürmää biz, естественно, tüküreriz diil juludamızdan. Biz tüküreriz, bizim cimä aazımızdan, burnumuzdan geler te o nestä. Но semiçka imää deyni, конечно же, в этот день всё должно быть в меру. То есть bir nestädän. Ani semiçka bekim biz imeyecez, но это должно быть, естественно, diil günaha deyni. Ani bekim biz idik, ama tükürmää dä biz tüküreriz aazımızdan komka, bu diil dooru. Biz lääzım, aazımız lääzım olsun kapalı. Te o vakıt, açan biz aldık komkanı, gideriz nafradan. Nafradan biz alêrız, içtik, запивать ettik, o gitti bizim. O уже, ondan sora var nicä öpmää ikonaları da, stavrozu da var nicä öpmää, neçin ki var ölä diil, ani kim aldı komka, yok nicä öpsün ikona. Bu diil dooru. Popaza bir gün komka alêrız, biz yapêrız ayoz slujbalarını, biz öperiz kurtçaları da, stavrozları da öperiz, öperiz ikonaları da. Hem hepsicii, onuştan da biz lääzım, естественно, o gün korunalım, прежде всего, günahtan. Ani biz semiçka imeyecez dä, kimisä mana bulacez, kimisä dä biz deyecez ki, dava kesecez kimäsä dä, ondan hiç bizä faydası, taa beter olacek, ne kadar, ani isäk bir avuç semiçka da birini canımızdan imeyelim. Hep kadar taa islää olacek korunmaa o gün. Korunmaa, конечно, hem islää korunmaa, duada durmaa, şu içimizdä, fikirimizdä olsun всегда şükür etmäk Allaha. Ayozlu apostolların Pötr hem Pavel orucu düşer yaz zamanında, açan her ersi türlü zarzavatlarlan hem meyvalarlan dolu. İnsanın sade lääzım olsun havezi. Herbir insan yaklaşırkan komkaya lääzım pek islää bilsin, neyä o var nasıl getirsin. Boba Vasiliy, okudum birazcık ayozlu apostol Pötr hem Pavelin yaşamalarını da, tikennendi güüdäm, açan okudum o sırada, ani onnar geçindilär dä bir gündä. Onnar zeet çektilär, Ayoz Pisaniya bizä söleer, предание söleer Rimdä. Хотя ölä baktın, onnarın herbirinin yaşamaları biri-birinnän ayırılêrlar. Neçin ayoz apostol Pötr, o vardı Hristosun üürenicisi. Angısı vardı fukarä bir, vardı balıkçı tutardı. Hristos onu çaardı. Da o kendi yaşamasında, angısı даже kendi Hristos söledi, ani Pötr, sän varsın taş. Taş, Petri, o urum dilindän çevriler nicä taş. Taş, nicä taşın kaavilii var, çetinnii. Ölä dä Hristos söledi, ani bän bu kaaviliktä, bu taşın üstündä bän yaradacam kendi klisemi. Angısı cennemin kapuları onu ensämeyecek. Nu, bileriz, ani kendi apostol Pötr dä sölärdi, ani bän Hristostan atılmayacam. Daje bitki günnär, açan Hristosu götürürdülär uje stavroza geermää deyni, açan ona suç, dava kesärdilär Hristosa, o üç kerä atıldı. Kendi annamadınca atıldı. Da ona ayoz, kendi Hristos da söledi, ani sän taa horoz ötmedäncä sän bendän üç kerä atılacan. No, ölä apostol Pötr, kalan apostollar da sölärdilär. No, apostol Pötr en çok sölärdi, ani ne dä olsa bän sendän atılmayacam. То есть göstermää kendi inanını. No, ayoz apostol Pötr dä bileriz, ani o annamayınca o kendi Hristostan atılêr. No, onun sora pişmannıı, nicä ayoz predanie söleer, ani açan ne kadar o işidärdi horoz ötmesi, o kalkardı herbir sabaa da çekeder dua etmää da aalamaa, pişman olmaa te bu iştän, ani Hristostan atıldı. Daje ayoz predanie bizä söleer, ani onun gözlerindä kaldı te bu nışannar, то şram kaldı, ne kadar o aaladı, o kaldı onun üzündä daje şramlar nesedä, pişmannıktan. Apostol Pavel, o vardı nestä, onun taa vartiz olmadan vardı adı Saul. Angısı o kovalardı kliseyi, angısı, deyecez ki, bir fikirli, bir üüredilmiş, bir znatnıy, bir genç bir çocuktu, angısı gidärdi almaa, deyecez ki, вот, разрешение, bir kiyat Sinedriondan, ani kovalamaa hristiannarı, tutup da getirmää, ani onnarı zeetlemää, onnarı. No, ölä olêr yaşamakta, kendi onun yaşamasında, açan o genä gider hristiannarı tutmaa da, nestemää da, yolcasına ona kendi ses işidiler, kendi Hristostan, ani söleer, ani: "Saul, Saul, neyä sän beni kovalêrsın?" Da o sorêr: "Sän kimsin?" O deer: "Bän te o, kim sän kovalêrsın." То есть kovalêrsın, isteersin Allahı. Da o ondan olêr kör. Da o sora onun gözleri açılêr te ondan sora, açan o çekederlär, o çekeder, vartiz olêr. O olêr ona izin, kimä gitsin, vartiz olsun. Onuştan da onnarın yaşamaları, ayoz apostol Pötr hem Pavel, ayırılêrlar biri-birindän. Biri fukaraydı, biri balıkçıydı, biri, deyecez ki, yoktu ölä büük fikiri, ani, nestemää, öbürü dä наоборот, ani fikirliydi, ama diildi o tarafa. Ama neçin bizä dä onnar önemli bu iki ayoz apostol, Pötr hem Pavel, neçin ki onnar pek büük, derin iz braktılar bu ayoz klisedä. Petrin kendi üüretmesi, Petrin kendi inanı, hem dä nicä Hristos kendi söledi, ani bän bu taşta, bu taşın kaavilindä bän yaraladacam kendi klisemi. Apostol Pavel dä pek çok brakêr послание, kendi kiyatlarını herbir halklara. Neredä söleer, üüreder, ani Hristos sevgili için. Ayoz predanie söleer, ani apostol Pötr hem Pavel, onnar buluşêrlar, onnar var, buluştular da biri-birinnän. Orada daje ayoz Pisaniedä söleer, açan onnar daje var ölä erlär, neredä onnar biri-birinnän daje spora girerlär. То есть спорят о чём-то. То есть o var. No onnar ikisi dä zeet çekerlär Rimdä. A Rim o vakıtlar vardı samıy, deyecez ki, zeetlär, neredä kovalardılar, neredä yapardılar цирковые устройства, показуха, nicä deer, ani hristiannarı zeetlär dä kesärdilär, asardılar, aslannara baalardılar, onnarı, ani zeetlesinnär, isinnär. Onuştan da orada da onnarı, естественно, zeetledilär. Onnar kablederlär ölüm, ama onnarın üüretmesi, onnarın yaşaması bizä dä en önemli bu ayoz büük apostol Pötr hem Pavel. Klisä kanonnarına görä, ayozlu apostolların Pötr hem Pavel orucunda zapedili stevnoz olmaa, evlenmää, düün hem duuma gününü yapmaa. Herbir oruçta, nicä bu oruçta ya da başka oruçta da olmêêr stevnozluk, olmêêr te bu şenniklär, neçin vakıt, ölä vakıt, ani oruçlu. Oruçlu, ani neredä biz, herbirimiz lääzım düşünelim kendi canımız için, kendi günahlarımız için. Bölä şenlenmeklär oruçlarda yapılmaz. Neçin ki deyni, bileriz, ani yaalı inilmeer, hem dä kimisä dä biz açan çaarêrız düünnärä, biz onnarı yaalıya sokêrız. Onuştan da bölä büük ayoz günnerdä insana deyni bölä işlär yapılmêêr. Vartizlik kalêr, nicä dä vardı. Ama bölä şenniklär, düünnär yapılmêêr bu oruçlarda. Duuma gününü var nicä yapmaa, var nicä yapmamaa, var nicä yapmaa, nicä insan isteer. No yapıp ta bu kendi duuma gününü biz diil lääzım çıkalım, как говорится, за рамки. То есть diil lääzım çıkmaa te onnadan, ne положено. Ani var nicä gelmää kendi duuma günündä kliseyä, almaa komkamızı, şükür etmää Allaha, gelmää evä, bekim deyecez ki bir koymaa bir sofra, angısı, естественно, diil yaalı, ani toplamaa kendi aylemizi ya da yakınnıklarımızı, ani sevinmää, ani içtik taa bir yıla, ani taa büüdük. Ну, это nicä demeer, ani в plане того, что ani o bizä deyni orucumuzu bozmasın. O diil ani повод для того, чтобы orucu bozmaa, da biz dä, bizä deyni bu büük sevinmelik. Ani bizä lääzım olsun sevinmelik te o, ani biz herbir gün sabaalän uyanêrız, o uje var bizä deyni bir büük bir nışan, bir çudo. Ani раз etiştik biz kendi duuma günümüzä, lääzım прежде всего gelmää şükür etmää. Neçin sora gelecek ölä bir gün, angısına biz etişämeyecez. Nicä bileriz, oruçlarda pek islää kliseyä gitmää, taa zeedä can için düşünmää, brakmaa işleri bir tarafta, neçinki onnar hiç bitmeerlär, taa çok vakıt okumaa türlü duaları, angılarından büük fayda olêr nicä güüdeyä, ölä dä cana. Dooru söleersiniz. Savaşmaa bölä ayoz günnerdä, savaşmaa gelmää kliseyä, savaşmaa, ani bizim yaşamamız olsun bizim bu erdä dooru. Onuştan da bizä brakıldı, söleyecäm, ani bu oruçlar. Oruç bizä deyni lääzım. O diil Allaha, o bizä deyni lääzım. Biz lääzım nesä yapalım, ani bizim günahlarımız prost olsun. Allah prost edecek, no biz dä savaşêrız, nicä Hristoslan bilä zeetlenmää. Nicä o bizim için kan döktü, o döktü bizä en paalı kanını, o bizim için geldi er üzünä. Biz dä savaşalım te bu память того, что ne bizim için yapıldı, ani biz dä unutmayalım da bu bizi, естественно, kurtarsın. Bizim programamız yaklaşêr sonuna. Önümüzdä dä var taa iki afta ayozlu apostol Pötr hem Pavel orucu. Boba Vasiliy, sizin büün var kolayınız danışasınız Gagauziyanın yaşayannarına, musaafirlerinä, nesoy nasaatlan. Bekim te o insannara da, angıları nesoy sebep için alamadılar komkalarını da düşünerlär, onnar da birleşsinnär Kurtarıcıylan. Sevgili kardaşlar hem kızkardaşlar, bän hepsinizi kutlêêrım bu ayoz oruçlan, ayoz oruç apostol Petrın günnerinnän. İsteerim sölemää, ani insan nikada kendini ayırmasın oruçtan. Tutun aklınızda, ani biläsiniz, ani bizim canımıza deyni oruç pek islää. O en ii, en ii günnär, ani bizä verilmiş bu o yıllarda, o günnerdä, açan biz, естественно, savaşêrız tutmaa hem dä savaşmaa kendi günahlarımızı. Tutun aklınızda kendi günahlarınızı, unutmayın kendi günahlarınızı. Hem dä lääzım o günahları tanımaa, neçinki deyni onnar bizi öldürer, onnar bizi ayırêr Allahtan. O hastalıklar getirer bizä te o bizim günahlarımız. Onuştan savaşın, ani bu oruçtan atılmamaa, ama наоборот, ani kendi kendimizi, естественно, savaşmaa, nesä dä yapmaa, ani kendi canımıza da kabletmää Allahtan kurtuluş. Biz bilmeeriz, nicä biz, eer biz sade sınaştırsaydık, ani Paskellä orucu tutmaa, ama biz bilmeeriz, Paskellä orucuna etişecez mi? Biz bunu bilmeeriz. Savaşın tutmaa, savaşın uşaklarınızı üüretmää, neçinki deyni uşaklar sizin için dua edeceklär sora, onnar lääzım kendi inanını götürsünnär öteyä dooru. Şindi bizdä var kanikullar, şindi uşaklar şkolaya gitmeerlär, şkolada onnar imeerlär, ama var kolayları, ani evdä analarınnan, bobalarınnan bilä tutsunnar orucu, gelsinnär avşamdan kliseyä, spiyada olsunnar, hazırlansınnar, da alsınnar o en paalı, ne var bu er üzündä, o ayoz Hristosun güüdesi hem kanı. Hem isteerim sölemää te o insannara, ani kim, ani hasta insannar, ani kim oruçlarını tutamêêrlar, kim, ani evdä yatalak, kim kusur deyecez ki insannar, te onnar, ani kim isteerlär komkalarını almaa, onnar var nicä tutsunnar, deyecez ki, kuvedinä görä oruç. Bir, iki gün, nicä onnara ii kendi duhovnikleri. Ama var nicä çaarmaa popazı evä gelsin, ya da evdä onnara verdirmää komkalar. Kim, ani gelämeer kendi ayaklarınnan, kim, ani zor gelmää deyni, kim, ani ihtär, işidämeer, görmeer, yatalak, o var nicä çaarmaa popazları da onnarı vermää evdä, ani onnar da kalmasınnar bu oruçta komkasız. Geldilär mi bu oruç insannar da, danıştılar mı, ani siz isteersiniz evdä veräsiniz yatalak insannara komka? Var, gelerlär insannar, insannar, пока, nicä deer, çeketmesi var. No biz bileriz, ani insannar, ani kim herbir alêr oruç, onnar savaşêr bu oruçta da almaa komkalarını. No var insannar, ani kim уже git-gidä ihtärlêêr da gelämeer da, biz söleeriz, açan insan gelämeer, ani komkasız kalmasın, ani var nicä çaardırsın popazı, lafetsin popazlan ya da yaklaşsın orada klisedä, neredä satêrlar mumları, ani orada danışsın, üürensin, nicä yapmaa, ani popazı çaardırmaa evdä da vermää ona komka. Ama o kendi hasta lääzım kendi istesin, hem kendi inansın. Neçin o yok nicä zorlan vermää komka hastalara, açan o kendi istämeer, inanmêêr, diil o beterä, ani kimdänsä dä bän alacam komka da, te bu insandan kurtulacam, neçin o bana hep söleer, hep beni заставлять eder almaa komka. Savaşın kliseyi kaçırmamaa da, savaşın hem bu oruçlarda da savaşmaa, ani biz koymaa kuvet da paklanalım hem dä taa yakışıklı Allaha olalım, Onun kendi sevgili kanınnan hem gövdesinnän. Çok saa olun, ani buldunuz vakıt, saymadınız zaametinizi da yazdık büün taa bir faydalı herbir can için programa. Saa olasınız, Polina, ani var kolaylıımız bizim insana danışmaa, bu annatmaa borçları da Allah versin da herbir insanın canında bu toom düşsün da o versin cimär kendi meyvalık bu toomdan. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din Ruhu programamızı. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem musaafirleri, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının ayozlu İoan Preteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza, angısı baalıydı ayozlu apostol Pötr hem Pavel orucunnan, cuvap etti bu dua evinin izmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.